Tam sim no ces tab tom yuav npaj ua tsev na. Cov muab cov txiag coj los txhos thiab yuav ua li cas li cas, muab cov av los ncaws me ntsis li no cia lawm thiab. Kab tias tsis tau tas hnub no xwb los tag kis ib hnub ob hnub mam li tau. Tsis yog siab, kuj siab thiab los mas. Qhov nws nyob ntshe siab yam li no los siab zog li. Nws nyob hauv kwj ha ces twb nyob tsob ua nplej ces tsob ua nplej siab rau saud ces mam rawv no rau tim teb nyom teb tauj. Ces wb ces khaws seem seem sab no ces vau rau tid ces, xub nram qhov ke tsob ua nplej rawv tuaj rau tim lawv no. Yog kiag los? Pom poj thaum nyuam qhuav los nyob, kab tias ob hlis tawm no, nyob kiag ob hlis tawm no. Ntsib tsis muaj. Tus ntoo khoov no ces teb ces tus ntoo ces thooj niag zib cia poob nthav plhom rau rau qhov tshav nyuj tawv ces meem mias tag. Mus pem thiab los? Tsis no hloov mus pem thiab los? Kev hais xyoo no yog hloov mus teb mus pem na. Tsis tau hu, yus los cov vam laug yus mas, cov nej coj mus no. Lawv khawb ces zoo na, muab cov pem no los tshem, muab cov no tshem, muab cov no tshem ces, tshem cov no ces, tshem cov puas ces, hu cov no tso rau ces yawm yaj no puas riam no los tso saud ces, tsuj rau ces hnub qhov no qhov, hnub no hnub no tsev qhov no tseem ib qho chaw muaj tshuab muaj no nkaum hauv na. Kuv hais qhia nej yog qhia no, nej muaj daus ob tug kev twg, a tsis muaj tshuab xwb, mas no lees dhau ces ib qho chaw, av pem no ces laij rau lawm na. Kuv twb tsis yeej lawm. Tsob loj loj no nej pom lawm no yog tsob txiv mos mis na, tsob no na. Lub tsev ces tej zaum ua txij rau qhov uas txij no ncaws no, txij no los txog pem no. Koj ho ua tsi? Lub no yog lub tsheb tshom av. Cov av no tshom rau no na. Los yuav ua lub ntawd zog los? Tau no tag lawm. Muab ntxeev ntsia sab hauv tuaj thiab. Npaj tsis ntsia yog nkhaus xwb, ntsia ntau tag xwb. Lub ko tau kawg tab sis ib chim daws nyuaj nyuaj yog ua pa, ib chim ua pa no mas daws tsis nyuaj. Txiav, ntshe tsam tsis dhau qhov hauj lwm no tu tas. Yog khi khi ntoo rau wb tes sawv lub tau. Txhoom nyuj miab, ya pis plai tas. Ces no muaj ob tug tub pas txog ces nkawd kuj mus kho ib hnub tau thiab, muab kho kho tau. Ces coj ib tsam thiab puas los. Yub twb los thiab. Muaj tus nyob tid hu tuaj na. Yub los thiab los? Thaum peb twb koom, ua li ko, koom ua yawg lub tsheb plig. Cas ces tib no. Lawv muab txoj hlua yuam kev no na ces li pub qaib pub aub kom txaus mas ces los nrad ces yawg toj lub tsheb ces wb nyaj ko taw pob da rau saum tsheb ntsib qeeb no. Me nyuam Zoov, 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 koj yuav pab thiab los? Tag kis mam los. Ces tus no txiv nkaj nyob tim teb. Ua cas txiv ntxawm? Tam sim no puas tas lawv muab nruab yuam kev no ces lawv rov qab tho rau, rov qab kho tus niag tshom tshom no. Tus kwv tus no na, tus kwv yog tus txiv Txawj Pob. Tus kwv yog tus ntawm no na, tus no Hmoob qhov dav Tiaj Nqeeb yog. Los Tiaj Nqeeb qhov dav los. Tus no peb cov kwv tij, nej cov niam cov txiv nyob txawv teb chaws ib txhia tseem paub. Kuv los Tiaj Nqeeb qhov dav los. Koj txiv hu cas no? Huav Lis, yawg hu Txawj Zeb, txiv hu Huav Lis. Peb pog yog pog yawg, pog yawg yog yawg Caiv Vam, pog Caiv Vam. Tus kwv no na yuav ua lub tsev no rau tus kwv no. Tus no tus thaum ub nyob lub tsev uas kuv yuav ntawd, ces nkawd ho mus nyob lawm tsev ntawd ces ho nyob tsis tau ntawd thiab no ces thiaj los ua qhov chaw no. Ces tam sim no kuv los qhia nej sawv daws tias, cov phooj ywg sawv daws tias qhov chaw ntawm no na, qhov chaw ntawm no ces uas nej pom no nws kuj yog qhov chaw loj dav thiab tiam sis nws muaj tsw na, muaj tsw lawm. Tsis yog ib tug niam ntxawm lawv tham, ces nyob rau ntawm Tub Thoj lawv qaum tsev no yom. Ces tej zaum nej kuj xav tias ua cas kuv tsis los yuav qhov chaw zoo no, sij muaj av ntau thiab muaj dav no yom. Tiam sis qhov chaw no thaum pib lawv tsis muag na, tsis muag tiam sis mas qhov chaw no lawv tsis muag ces tsuas yog lawv lam muab rau tus kwv ntawm no ua tsev nyob rau qhov tias emergency xwb. Lo lus tias emergency tsis muaj chaw nyob lawm ces txom nyem thiab ces lawv sis tias lam muab qhov no tu nws ua ib lub nyuag tsev me me aiv rau no xwb na. Kuj tsis yog tias yuav ua tau lub tsev zoo nkauj li os cov, kom ib lub tsev permanent yom, tsuas yog lam ua ib lub tsev kom tias no nkawd ob niam txiv tau nkaum nag no xwb mas ces kuv kuj tsis paub tias yuav muaj tau zoo npaum li cas tiam sis kuv xav tias tsuas yog lam muab xov xov rau kom tau ib nyuag tsev nkawd nyob for right now xwb. Niaj hnub yog tias nkawd ho muaj nyiaj nkawd mus ua ib lub tshiab no los nkawd mam li mus ua rau lwm qhov chaw. Ces qhov no ces yog lawv kuj tus niam ntxawm, tus txiv ntxawm lawv tham av xwb na, qhia nej li ntawd. Ua dawb xwb, pub nws ua dawb rau qhov tias tsis muaj chaw mus, nyob nws mus nyob lub tsev, cov kwv tij mab daum los xaub no ces lawv tsis pub nws nyob, nyob tsis tau, nyob tsis tau ces ntshe muaj dab nyob hauv lawm no mas hais lo lus li me nyuam yaus hais, muaj dab nyob hauv tsis pub lawv nyob lawm ces lawv sib tsis muaj chaw ces nrog tus niam ntxawm nyob los nyob tsis tau thiab rau qhov tias lawv coob coob thiab no ces tsis muab coj los, ces cov kwv tij lawv sawv daws hnub no peb lub zos cov uas tsis tau mus luaj teb tsis tau mus ua teb no, cov ua teb los ho khiav rov qab los los sib pab ntawm no ua ib qho, ib lub me nyuam tsev rau nkawd ob niam txiv tau nyob for right now na. Kuv xav, kuv hnov lawv hais li ntawd xwb. Ces thaj av ntawm no lawv muab pub free rau nkawd ua tsev rau xwb. Qhia nej cov saib sawv daws paub li ntawd. Teb chaws no tij laug tsav cov tsheb Zoo, koj ua tsi? Ua si xwb. Ua si xwb los? Koj puas xav pab thiab mas? Tsis txawj los? Sab kawg los. Zoo, ces koj loj koj pab peb. Sab kawg zoo. Lawv coj mus sim lawv cov tshuaj khemis mas lawv yuav thiab. Koj cov neeg tuag no kuv tsis tias lawv tua txeeb tuag. Yus muaj yus av, yus twb tsis thab yus li, tso yus txeeb yus av thab los mus cov neeg tuag rau lawv tua. Neb cov kuv tib na. Tsis lawv tua, tua yus tuag. Tej cov kwv tij no twb tsis nyiam Donald Trump lawm. Nyob ntiaj teb no ces tsis muaj twg nyiam yawg rau tom ntawd li os. Kuv hnov lawv hais lawm, lawv hais dag tiag. Qhov no ib tug lub tau ib hlis no, tau xiam kuj yog tias lawv tseeb kiag ces muab kav xov tes kiag kaw, kav xov tes kiag kaw, muab yog lawv niag ntses coj los kaw kiag thiab muab ob peb tus poj niam coj nkag qhov taub. Me nyuam zoov no cas tseem nyob ncaj, me nyuam zoov mas. Khiav cov hauj lwm no hnyav dhau ces wb puas tas. Cov tub rog mus txog pem sab. Yawg. Cov tuag, Tshawb qe mas. Teb chaws nram qub zog qhov dav av liab thiab muaj ib txoj. Muaj sab na mas no rau sab na mas tig xwb. Nram qub zog twb tsis muaj tub riam li no. Lub twg tshuab tsis tau teb chaws nraud. Teb chaws nraud, tej zaum tus kwv tij nraud tsis nyiam. Tej nyob tob ho tsis lub riam. Tus kwv tij nraud tsis nyiam. Tej nyob tob, tsis muaj dej, dej nyob ntias mas muaj tus nraud mas mus laij, lawv tsis nyiam, yog tua tus nqaij lawv tsis nyiam ntxuav ntshav rau tus qij. Tiam sis zaum no tau nws neej lees huab ces tsis muaj dab. Pab neeg lawv tawm kiag tsab ub peb nyob tias tus hlo, tus zaj tawm kiag. Tib xyoo tas los, cov hluas tib tas lawv tuaj mus laij lawv, lawv tus nyuam npua lawv hais kiag rau naj lees, hais kiag tua kiag tus pas dej naj lees, lawv txog tsev lawv mob nplawg ntiag ho. Lawv tsis txuag tus thwv tim tus zaj, tus zaj. Ces lawv hais tag nrho lawv muab faib phuv ev nce ntawd saum av liab ces aub ces tom vij vog ncig lawv pas tsev li. Qab twb caum los, qab twb caum los aub pom aub tau. Ces mob ces neeb saib ces Sib pab yog, sib pab. Ua tau tsev tshiab no hais, tau los mam hais tau tua kom hnyav lawm. Yuav txog ntawm no neb tso zog, neb tso tso kom pliag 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 los. Tsa zog neb tsa zog mas neb txhob nias lawm. Yias ne, npe kaum ub. Koj cov qhov no, kav tsij cov pis ces koj peb cov peb xeem Muaj chaw tsheb tuaj li. Koj mus zov txiv kauv tau ob hmo peb hmo, koj twb xav pw lawm ob peb hmo. Hais mas tus hluas muaj zog xwb, tus hluas tub ntxeeg tua, tus hluas tub ntxeeg tua. Tiam sis mas cov nyooj dab ntub muaj mob ces yog cov hluas ho, yog cov hluas ho. Koj laus lawm koj ob lus sab koj puas tsaug zog? Cov laus li cov laus. Noj su, ua tsev ib hnub ntawd, khawb khawb av. Txhua kiag no rau leej rau tais. Hnub no kuj yog nrog txiv Pov ua tsev na, txiv Pov kuj yog npaj tau cov me nus qab kawg nkaus na, cov a has na. Tais no yog fawm, fawm npua teb na, fawm nqaij npua teb. Fawm nqaij npua teb, cov fawm nqaij npua teb no nram tab laj kuj khwv nkaus li, tsis tshua muaj na, muaj fawm nqaij nyuj xwb yom. Cov fawm npua teb no mas lawv tsis tshua ua rau yus noj na. Qhov no kuj yog zaub ntsuab hau xyaw nqaij npua teb, muaj kaus suab dej xyaw laum huab xeeb na, leej tais fawm thiab. Nrog peb noj mov na, na.